La guerre est dans la nature humaine? Non, la guerre est la nature humaine, car sur tous les plans, nous sommes à même de la retrouver et de surtout la provoquer. Comment l'interpréter? Mais bon, la guerre, c'est pas bien et il ne fait pas beau quand il pleut, comme le dit si bien Camille Laurence. Ce sont des notions absolues, indémodables, certains diraient tendance, mais surtout intouchables, car elles étaient et seront. Ce n'est pas du pessimisme, mesdames et messieurs, croyez-le bien, c'est du pragmatisme enfant, de la désillusion.